Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke tengah hari tu. Nyadi endang baka selama munyi ku aku madah kita aku endang tetap datai becerita merindang kita ngena cerita ke endang udah disediaka aku. Nyadi penatai aku ke tengah hari tu ba Dian Linang Channel ka nampung ke kita cherita ke baru udah berengkah baru sekali udah iya nya cherita Gisang ba tusun kedua. Nyadi tusun kesatu cherita Gisang tu leka ka aku naka Gisang ke nyau udah mansang besai. Nyo kira iya diatu umur Gisang bisi ke tiga tauka empat taun kenu ko. Nyadi umur iya ke maya nya Gisang tu ka enda bebakih enggau anak mit ke bukai, anak mit ke bukai sida serumah. Pia mega tiap iya bebakih enggau anak mit ke bukai iya enggai jauh ari menyadi iya kedua iko nya. Iya ke nama Lukas enggau Mengga nya. Pama iya bebakih enggau nembiak ke bukai sigi tarit iya jari menyadi dua iku nya ngemai iya enggai gia kediri begulai enggau orang. Kenu ko cherita. Nyadi nyau ke puas-puas sida ke pemain begulai enggau pangan diri sida serumah tu. Dia meh nyau mansang besai agi meh bisi umur ngagai lapan enggau semilan taun pia. Nyu lain main sida tu, nyu ukai semina derumah aja. Kenu ko. Nyau ka bemain sebelah tanah sebelah baruh rumah, sida bala sida sebakih iya. Kenu ko cherita maya tu suba. Anak mit ke nama Gisang tu enggau menyadi iya dua iko nya manah amat, enda amat ka belaya enggau menyadi iya. Endang sigi begulai. Tang meh Gisang tu enggau anak mit ke bukai pama belaya bunuh deh legi, pantap deh legi. Aaa baka nya jaku iya nya. Nyadi pia mega pama sebelah baru rumah. Pama bisi meda tansang manuk orang kenu ko. Alu diperesa iya tansang manuk nya. Enti iya bisi manuk dia tak tangkap iya pulas ka enda nemu indu manuk enda nemu nya anak manuk. Enti iya indu manuk. Tangkap iya. Enti manuk nya enda beranak, enda mangah manuk. Tang tangkap iya. Tak depulaska rekung ah. Enti iya ke ulih mati, mati. Iya ke enda ulih mati, lepas meh terebai meh ninga tebegau manuk ba rumah laban Gisang tu kenu ko. Nyadi menyadi iya kedua iko nya laban ke enda jauh. Bendar ngerara iya. Tang iya belanda kin kitu laban maya nya deh pedih enda ditangkap pama belanda ba baru rumah neh. Endang benung manchal. Pia mega enti bisi meda telo ba baru ba tansang manuk orang ngesida iya bisi meh ngesida iya. Tai iya nya udu nsido tansang manuk orang. Teda ambi sabung iya ukai dempa iya ambi sabung iya. Nyadi sekali dua enda meh orang nya nganu deh orang ke ngempu telo tauka ngempu manuk ke dikereja ke iya. Nyau ke puas enggai ga orang gaga pia bejako ga orang ngagai apai enggau indai. Gunung enggau Silo deh. Nya mah pai pia deh ko Lukas enggau Mengga. Pama pemancha Gisang tu. Puah ngagai sebelah ba rumah iya gila begagai ke manuk orang. Mansa tansang manuk orang ambi telu sabung iya. Mansa manuk orang ti ke bisi manuk ba tansang lalu tangkap pulas ke iya pala manuk. Ukai nya pulas ka dempa nya. Tak pulas ke bekenya aja. Nyadi nyu kepuas iya, nyu minta bayar meh orang. Aruh iya, kita aku dik ka meh minta bayar enti nyu kepuas gaga rupa nya. Aaa enti manuk dek ka semina lima iko je, tak dua iko gaga nya tinggal tiga neh. Enti tedempa iya ka makai nadai ngachau nya terpulas leka ke iya nya. Telo pia ke sabung ke nya dempa iya. Te ambi dua igi satup ke pia. Nya pedih ati orang meda kenu ko. Nyadi bala anak mit ke enggau iya bemain ba tengah laman tadi pulai lalu madah ngagai apai sida iya alu ngelaya. Alu madah ngagai apai indai nya sida apai indai orang nya tadi lalu betemu enggau silo enggau gunung madah ke anak seduai nya bangat manchal amat. Neh nyau enda alah rara. Nyadi kenu ko maya nya Gisang tu tadi pama iya nemu orang nya tadi madah ke iya tu mechah ke telu orang tauka mulas ke manuk orang ba kerungan rumah. Iya lalu ngelaya orang nya enti orang nya madah ngagai pindai. Madah ke orang nya, Dik, bunuh deh legi, tunu rumah ku iya. Pia deh ku iya. Nyadi kenu ko Gisang tu, iya ke bejaku munyi nya. Amat umur nya 89 taun, iya ukai jaku ngapa. Enti bisi pedilang ba nya deh lalu ambi iya papung kayu, papung lutik ke dia. Lalu chal agi dinding ke, tunu rumah ku iya. Pama laban Gisang suba. Nya mu orang ke ngerara. Mali baka nya, ko Lukas enggau Menga ngerara ni tau baka nya. Tarit dua iko nya bai pulai. Tang iya enti maya dua iko nya narit ngemai pulai kenu ko enti dua iko nya udah megai iya, iya enda ngelaban pulai meh. Tang enti ba baru rumah din bendar dua iko nya ngerara enti ka mechah telu pechah ke iya meh. Rari iya ba baru rumah din enti digagai dua iko nya. Tang enti udah dipegai dua iko nya. Iya nitih aja. Saga agi dua iku empai nangkap empai megai iya, iya anang sega agi ngereja ke utai. Pama. Gisang tu kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu. Gisang tu ke balat endal bekereja ke utai baka nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida ke tuai ba rumah nya. Nyadi gunung enggau silo tu Nyau berasai enda sebana beganti ke manuk orang. Teluk ke enda seduai beganti manuk orang. Nyau ka nadai manuk sida. Tu enti Gisang tu agi ngereja ke utai baka nya. Enda aku nemu nama utai kena nganti. Pia deh ko Gunung tadi. Kitai nyuka ambih manuk dia. Eh pia deh ko Silo. Nadai utai kena nganti iya nya sempu orang. Pia deh ko bangat tenda mending ke jako. Pia deh ko bini Gunung bejako silo deh bejako enggau Gunung tadi deh. Anak te enda alah ajar enda alah rara kumbai orang kitai kena ngajar iya baka nya pia deh ko. Nyadi enti apai enggau indai bejako pia enda ngelaban. Enti nyabak te nyabak penya aja. Iya lalu ngelindung mata mua iya, lalu singut-singut iya enti dua iko nya ngerara iya. Tang nya meh, iya ka ke nyabak rara dua iko nya. Tang iya ari siti agi ngereja utai baka nya. Nyadi nyau kepuas-puas iya ke baka nya kenu amat nyau ambih, manuk sida iya kena beganti ke manuk orang. Enggai orang enda beganti deh. Aku pen enggai mesti enda beganti. Siko dua engka begi nya nyau ka ambih utai dikereja ke iya. Ulah Gisang tu. Enti pulai ke rumah bala nembiak ke bukai ngerara iya lalu dami papul utik ke ba pedilang orang deh lalu chul agi dinding ka tunu ke baka nya. Tunu rumah lagi bunuh lagi ku iya. Nya. Nyadi nyu kepuas-puas umur iya pan nyu bisi 12 taun perangai iya endang sigi agi mangah baka nya. Tang iya enggau menyadi tauka enggau apai indai iya enti apai indai iya udah nganu iya, iya nyabak tai iya enda mending jaku ajar orang. Nyadi leka kitai meh sida tu ke beketu. Diatu kitai nyu ngenang orang kelia endang sigi baka nya. Selalu enda orang bekayau ke orang kin kitu, orang ke kayau anak endang selalu. Bambi ke ulih begiga ke dengah pama dik silap dik ulih orang pia kenu ko. Nyadi rumah sida tu selalu enda deh pupuk-pupuk orang baka nya tang kadang-kadang enti maya turun bisi ke maya sida ulih ngerari kediri enda ke sida iya ulih munsuh. Nyadi pia mega bala tuai rumah empaga tu kadang-kadang bisi ga ngemai sida serumah nya ngayau begiga ke munsuh ke selalu bebuti enggau sida iya lebuh ke bulih-bulih lebuh ke enda enda. Pia mega maya sida ke pedih lebuh orang maya sida ke alah bisi ga sida mati lebuh orang kenu ko. Ari nya sida tu tadi diau ba endur nya enda entu nyengala ke bangat nyamai sida tu tadi kenu ko. Nyadi laban ke balat enda depupuk orang kin kitu sida iya mupuk orang, orang mupuk sida iya. Nyadi sida tu udu diau enti bejalai sekali tu enda entu ka kediri ka beraban-raban baru berani mindah laban balat enda kenu ko orang ke mupuk sida iya. Tang sida tu. lalu enda ngiga rumah orang ke mupuk nya laban sida iya pan bela begiga-giga ke orang ke bejalai kediri-kediri ga nya. Nyadi dulu suba bisi sida tu udah ngagai rumah sida iya peda entu tan ngelaban orang. Bambi ulih sida iya. Orang pergi maya ke ngagai sida iya bekenya ga ukai tak nyengala ketegal kering ga sida tu. Tang ma laban raban ke mayuh nyadi enti orang ke datai kia nyamai ga sida besaup pia. Nyadi sida iya enti datai ngagai orang bekenya ga nyamai orang laban. Laban nadai raja berani nadai orang ke bisi tegal kering ba sida nya dia. Nyadi ingat kitai ke Gisang tu tadi. Enda badu gisang tu ngereja pengawa ke baka ke dikereja iya nya bekachau ke manuk bekachau ke teluk orang. Sekali nyau mih meh manuk sida iya sebilik kena nganti manuk orang. Nyadi gisang tu agi ngereja utai baka nya. Iya ga nya manuk iya ke lelaki kenu ko. Nyadi kira manuk ka ke Dambi ngambi ke bisi purih ngambi ke bisi manuk telo agi. Ngurang pama udah nadai mayuh nya mayuh nya mung sida nadai laban ngurang nya depulas ke pala deh mati nya diganti enggau sida iya uhh nya. Nyadi nyau kepuas orang minta ganti manuk nya. Nyah Gisang pia deh ko Silo bini Gunung. Kitai tu nyau nadai manuk agi kena nganti. Manuk orang. Di paga tanah lah rara. Enda mending ke jaku. Ari suba madah ke deh anang ngereja utai bekenya agi. Agi ke deka ngereja utai bekenya. Pia deh ko Silo bejaku enggau Gisang. Nya nadai utai kena nganti. Di beri kurang nukar manuk nya. Pia deh ko Silo. Nyadi kenu ko maya nya sida iya ke rumah dia enda munyi. Angkat laban maya ke bekenya tai betugung ora ukai ta ambi manuk lalu suwa ke nya betugung nya nama tau berandau sida dia madah ke pengawa ngisang nya meh. Nya nyadi ke terang deh terang iya ngereja utai bekenya nyadi minta ganti tang maya nya sida iya nyu nadai manuk agi kena nganti kenu ko. Nyadi silo tu nyebut nadai manuk agi kena nganti manuk orang deh beri ke orang kena nganti manuk pia deh ko. Nyadi orang ke ngempu manuk nya tadi tenda munyi ninga madah ke nadai manuk. Tak angka pedih mati nya. Tak nadai meh amih dia laban madah ke nadai manuk minta ampun silo enggau gunung nadai manuk. Nya enti ka ambi kita kulun kita gisang nya nukal manuk kita nya enda mending angka mereti ba kita. Pia deh ko silo bejako. Nyadi kenu ko cherita. Orang nya tadi angkat meh ari ke betugung ba ruai maya ke berandau nadai mansut ke jaku agi laban sida Gisang nyu nadai manuk kena nukar. Nyadi pulai sida nya ke bilik kenu ko ukai orang bukai sida serumah empu pulai ke bilik lalu bejaku sida sebilik iya. Aku nadai manuk kena nukar. Ngai meh ku tukar enggau gisang nya. Sapa ka ngempu mensia bangat enda mending enda mereti baka nya. Pia deh ko. Enti nya dempu kitai legi ngereja ke utai orang kitai ga asuh nganti nya. Dini deh ka ngempu utai baka nya. Pia deh ko sida iya. Utai ke baka nya maya munsuh bisi nyadi ke tambai nya awak ke iya nya dipantap munsuh tembu ke munsuh. Gantung tengah laman din. Pia deh ko mensia ke ngenyai nya. Ati aku ngempu anak ke bekenya. Sigi enda aku guna nya. Pia deh ko sida serumah iya ke dibunuh iya manuk tadi nya. Ukai aruh orang nyu jaku munyi nya. Enti siku dua gaga aku nya engka begi. Nya empa pemayuh nyu enda alah ganti agi. Nya. Nyadi kenu ko cherita nyu besai agi nyau bisi umur meniga belas taun pia. Gisang tu tadi kenu ko lalu debai Lukas enggau Mengga nya menyadi iya begulai enggau orang ke ba anembiak ke rebak sida iya ba rumah Manchok dia. Laban anembiak ke ba rumah sida nya dia nyau enda entu ka begulai enggau Gisang. Pengawa iya ke bekenya nyu manchal amat. Nyadi laban gisang tu ka amat ga main sebelah tengelaman. Enggai ga meda dia deh. Enggai ke belaya enggau orang dia. Laban gisang tu jai amat jaku. Pama belaya bunuh deh legi tunu rumah deh ku iya. Aa nya endang sigi udah jaku gisang ari mit. Enda nemu enda mending jaku ajar apai enggau indai iya. Nyadi pia mega maya ke begulai enggau ba rumah manchok bala nembiak dia. Ulah Gisang tu amat pama. Kenu ko cherita. Iya ngai nyau ari baruh rumah. Rengka Gisang main enggau bala bakih dia tau begulai ba baruh rumah. Tang enda ngeleka ke pengawa iya ke ba rumah sida suba meh. Iya enda sigi meresa kerungan manuk orang. Nya. Enti meda. Manuk nya tansang manuk nya tak bisi telu enda baka suba meh satup ke rindu iya meda nya pecah deh. Pengawa gisang tu. Nya meh orang bukai ke baru nemu gisang sida dia deh nyau ketawa enggau iya meda iya ngereja utai baka nya. Nya bela ketawa sida pecah alah sigi tu alah tu pia deh ko. Alah umur udah 13 taun enda patut enda nemu utai. Tang tu enda nemu kitai nama utai ke ngaga gisang tu baka tu. Nyadi kenu ko nyu kepuas gisang baka nya orang ke ba rumah nya pan nyau minta bayar ga laban rumah empaga enggau rumah manchok tu tadi enda jauh kenu ko. Nyadi sida gisang tu tadi ba rumah empaga dia anak gunung enggau silo deh. Nyadi bala bakih ke enggau ke baru diatu ba rumah manchok laban bakih ke ba rumah sida empu nyau enda entu ka. Bakih enggau iya. Nyadi sinu ga Lukas enggau Menga meda iya nadai bakih. Lukas enggau Menga ka meh orang bukai bakih enggau iya laban mereti tang meh gisang nya ke udah bisi gisang nya suba. Nyu pedih amat sida iya begulai dia dikereja ke gisang nya. Macham jaku orang. Nyadi kenu ko cherita gisang tu tenda badu ngereja ke utai. Ba rumah sida iya agi ge bekenya. Ba rumah sida manchok deh bekenya ge iya. Kenu ko nyu enda liat ati apai enggau indai tadi. Dei tu gisang tebangat te enda mending ke jaku. Pia deh ko apai enggau indai iya. Dia mapai ne tadi kenu ko tedambi apai tali temeran temeran deh tanchang apai ba kaki. Nyau ngemai malu dek tu. Ukai ta rumah tu aja. Ba rumah orang dek bekenya ditu dek bekenya. Enti nemu dek beketo nyudah dibunuh hari ada suba deh. Kepit enggau pemansai rendam kai. Pia deh ko apai empa pemedih ati. Lapa deh tetenggai mati pia ko terambi apai tali tanchang temeran deh tanchang ba kaki kenu ko alu dirit apai ba tengah laman tak enda jera pia deh ko nya dirit apai ba tengah laman nyadi kenu ko cherita maya nya iya lalu tanchang apai ba tengah laman bejera iya pia deh ko ngambi sehari tu aja. Baka nya ke runding apai nadai apai nya ka munuh deh dini apai bisi ka munuh anak iya nya. Uji kita ka kita munuh anak. Baka nya tang orang kelia laban adat sida iya sigi terit amat enggau anak. Anak tu kati ku enggau bangat tena mereti. Nya. Nyadi kenu ko maya nya Lukas enggau Mengga nyau kasih. Kenu ko apai te ka ngajar le ngambi semalam ke diau tanah engka nemu jera. Tang Melukas enggau Menga kenu ko mansang ngagai iya kia lalu muka tanchang iya nya tadi dikebat ke apai ba kayu tengah laman. Nyadi udah seduai iya nya muka tanchang nya seduai iya pan takut. Takut enggai ke danu apai seduai lebuh ke muka nya seduai enda ngemai. Gisang pulai ke rumah. Seduai aja niki ke rumah. Gisang debai seduai niki ke rumah enggai laban gisang tu sepe udah digaga apai ku ukai ta tajam nya irit ba tengah laman nya. Udah nya baru nanjang ba kayu nya. Nyu bisi berasai pedih iya. Ari nya iya nyu bangat takut amat ke apai iya. Nyadi nama deh iya enggai pulai ke rumah kenu ko. Nyadi laban ke enggai pulai ke rumah. Anak biak sida serumah pan nadai entu ka bebakih enggau iya. Diatu iya nyu bejalai nuju ngagai rumah manchok kin. Nyadi kenu ko datai ba rumah sida manchok din anak mit din tadi agi ka meh begulai enggau iya tang apai indai orang enda entu ngasuh enggai ke derampit. Ulah gisang nya kena manah pia deh ko. Nyadi nyu silu ilu baru tudah gisang. Iya perlu nuduk kediri laban orang dia enggai bakih enggau iya ba tengah laman dia. Ka pulai ke rumah, rumah sida iya takut ke danu apai iya. Kenu ko. Nyadi Gisang tu tadi ukai ba tengah laman sida iya din tu, ba tengah laman sida manchuk dia. Laban tadi iya ke nyu ngelari kerimpu kia. Nyo nama deh ari nyu udah lemai dia melukas enggau menga nganti menyadi nya ke pulai laban ke udah tanjang. Enda ke pulai. Nama ga. Gisang tu tak enda mulai kediri. Udah ke nya buka tanjang. Pia deh ko Lukas enggau Menga. Nyadi apai nya tadi sigi enda ka ngelak ke nya semalam-malam. Nyadi nama deh meda nya tak nadai dia. Enda enda niki ke rumah. Dia meh Lukas enggau Menga lalu ngabas ke tengah laman hari nyudah lemai ne. Abas iya ke tengah laman peda tan nadai dia. Nya meh seduai nyabak kenu ko ngiga menyadi seduai iya. Seduai tu endang chukup mentas enggau Gisang nya. Gisang pen enti begulai enggau seduai iya endang ari mit Gisang nya rindu ga ke seduai nya. Tang meh Gisang semina iya ulah iya enda mending enti lebuh maya ngachau utai ka dikachau iya. Pia deh. Nyadi seduai lalu pulai ke rumah madah ngagai apai enggau indai seduai iya madah ke Gisang nadai agi gin. Heh pia deh ko Gunung nadai nemu nyau orang nya udah tanchang nya dia tadi. Pama nyau orang nya ni pemintar iya pemandai iya meh nya. Lelak amat aku dikereja ke Gisang pia deh ko Gunung. Nya meh pia deh ko Silo nadai ga anak udah baka iya nya. Bangat tenda mereti. Pia deh ko Silo. Nyadi ninga apai enggau indai seduai tak munyi nya kenu ko cherita. Lukas enggau Mengga nyau sinu seduai iya. Nyabak seduai iya. Meda menyadi seduai nya nadai dia dikira iya ditaban ke munsuh ka, mati ka, kini ka, pia deh ko laban hari udah lemai. Iya enda nyangka menyadi iya nya bejalai ngagai rumah manchok kin deh. Nyadi seduai iya nyabak kenu ko. Laun seduai iya nama ke nempu keruai deh selemai-lemai nya ba tanyu berati ke Gisang ka nurung tanah apai enggau indai enggai ke nganu nyadi ari tanyu ari ujung tanyu. Seduai berati ke Gisang tang Gisang lalu nadai dipeda. Nyadi nyu kepuas apai enggau indai baru ngangau seduai iya. Nama seduai nya dia? Pia deh ko Gunung enggau Silo. Kapa beduli ke utai ke bekenya. Bejera iya awak semalam-malam tu dia. Pegila baru ngambi iya. Pia deh ko Gunung. Gunung tu kebuah iya bekenya tadi iya udah ninga jaku orang bukai dia. Enggai meh detukal detukal enggau nama tu manuk detukal enggau gisang enggai meh ngempu gisang. Udah temu jaku nya kepuas iya nyut dinga. Nya apai nya ngukum iya bekenya ukai apai tu tak jai enda apai sampai ati bejera iya ngambi semalam aja. Pia deh ko nya. Tang meh. Laban Lukas enggau Menga bendar nyabak madahka Gisang nadai dia. Nya baru apai ngagai endur ke nanchang te merening kia peda amat nadai. Nya meh kenu ku cherita iya ke begiga ke siku nya dia. Nyau enggau sabak-sabak nya dia kitai nemu iya tadi ukai amat-amat ukai amat-amat ka medih siku nya. Ngiga siku nya baru. Meda nya nadai. Nyadi leka kitai meh sida tu ngiga nya enggau sabak-sabak. Nyadi semalam-malam nya apai iya kenu ko rauh-rauh dia ngangau ke iya. Tang meh nadai nyaut. Diatu kitai nyau ngenang gisang ke diau ba tengah laman sida manchok din. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Iya ke diau ba tengah laman sida manchok tak duduk dugau-dugau nganti orang bukai ke ngangau nadai. Bisi meh orang dia nemu gisang nya bisi ba tengah laman tang sida iya enda ngangau ke nya. Laban sida iya sigi enggai ngasuh anak sida begulai enggau nya. Nya enggai ngangau ke. Enti dek ngangau ke iya sigi begulai ba bilik dek lagi. Anak dek rampit iya. Aa nya utai runding sida tu. Ari nya sida enggai ngangau. Nyadi kenu ko cherita tak enda mukai-mukai lemai nya. Uging udah iya makai. Nyadi nama iya tu Uging kenu ko laki iya tu. Nyadi nama bini iya Lemai. Seduai nya nadai anak. Nyadi nama ke batang nama iya amat suba ukai Uging. Tang meda seduai tak nadai anak diau kediri idup nengali baka nya, orang bukai bisi anak magang deh. Lama seduai tu udah jadi tang laban nadai anak. Deka ngau ku orang Uging nya. Ke nya ko nama laki laki Lemai tadi. Uging nama. Nyadi meda Gisang tak bisi ba tengah laman duduk dia. Apu Gisang pia deka Uging. Ukai tuai Uging tu anak tuai baka orang bukai nya. Nama dik tak tengah laman dia kediri aja. Nama gaga dek dia Gisang? Eh, danu apai aku. Pia dek ko Gisang. Enda suah apai aku pulai ke rumah. Pia dek ko, apu anang mende bediau ba tengah laman tu. Dek enda ukai enda nemu menua kitai tu. Ukai tak semina antu jelu aja ngachau munsuh selalu mengachau kitai. Dudi iya ngambi orang bukai enti meda kitai bekenya kediri aja lebih agi dek nya agi nembiak. Pia dek ku Uging am pulai enggau aku. Uging tadi ka bira udah iya bira tadi nya iya ngemai Gisang pulai ke rumah. Betul amat. Nyadi kenu ko pulai enggau Uging begulai enggau Uging enggau Lemai dia nyadi diberi seduai nya makai nama deh kenu ko nyadi maya nya iya lalu diau ba Uging. Nyadi nyu tawas hari siti kitai nyu ngenang bala Gunung Silo enggau Lukas enggau Mengga. Laban meda Gisang ke nadai dia, dia meh sida nyu beterauh ngangau ke nya. Nyadi sida serumah meda bekangau, Eh, sapa ke digiga dek Apai Ukas? Pia ku sida iya nanya. Gisang, ditu dua ku nanchang kemari. Tang nadai lepas. Nyu tebuka nemu sapa ke muka tu nadai ditu agi deka ngau nadai ga nyaut. Pia ko. Oh. Kada enda tangkap munsuh nya. Bunuh munsuh. Pia deh ko sida serumah. Nyadi ninga jako orang munyi nya Lukas enggau Mengga lalu ngemendar nya ke nyabak. Nyadi apai iya pen beteritik gai mata. Pia mega indai iya Silo, orang bukai pan nurun enggau begiga ke nya dia kenu ko. Meda nya ke nadai nadai dia deh ngiga nya dia. Tang enda lama benung sida iya begiga ke utai dia. Kenu ko cherita dia meh sida bisi meda Uging datai ari ili. Apoh, nama gaga kita tengah laman dia? Unung. Pia deh ko Uging. Ih. Ngiga Gisang ditu nul kemari tak nadai temu. Pia deh ko Gunung bejako enggau Uging tadi. Eh, umas kita ngiga iya. Din Gisang deh. Ba aku din. Ngerari kediri kin. Nyadi nya meh kebuah aku ke datai kitu pagi tu ngeruman tumu laban enggai ke kita balat tusah ati ira igau ngiga iya ba aku din. Pia deh ko Uging. Oh pia. Nasib gede tumu datai madah enti ne pia balat enda kami tu begiga ke nya ditu pia deh ko sida iya. Nyadi Lukas enggau Menga kenu ku cherita ninga nya bisi din seduai pan senang ati. Seduai iya nadai madah ngagai apai enggau indai iya seduai iya terus bejalai ngagai rumah Manchok kin lalu niki ngagai rumah Uging datai din ooh seduai ke merap Gisang nya kenu ko. Nyadi nyu kelalu rindu deh menyadi diri empu. Nyadi seduai iya ngemai Gisang nya pulai ngagai rumah sida kia tang Gisang madah ke empu enggai iya. Ka begulai enggau Uging enggau Lemai dia. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya bendar dua iko menyadi nya ngumbuk iya, iya enggai pulai. Nyadi kenu ko cherita pia mega Gunung enggau Silo datai ngagai rumah Uging kia ngumbuk anak nya pulai tang anak iya enggai pulai. Agi ka diau ba Uging. Pia deh ko iya. Legi ditanchang deh baru aku. Pia deh ko Gisang bejako enggau. Apai iya tadi enggau indai iya nya. Nyadi dua iku nya laban ke enggai mayuh jaku maya nya. Jaku udah dilepas ke seduai iya ke dulu ke diatu pan udah mayuh enda jaku jai. Engka nya utai ke nangis Gisang umur udah 13 taun baka nya nyau nemu ninga. Ari nya kenu ku cherita iya lalu begulai enggau Uging enggau Lemai dia. Nyadi nama deh laban dua iko nya ke nadai anak manah amat meh ngintu iya. Nyadi sida gunung sida silo Lukas enggau Mengga nadai jai meh nyenggau iya. Tang meh din iya enda mereti. Nyadi pulai enggau Uging kia kenu ku cherita enti nadai pengawa ke nyengala ke dikereja iya enda pasut. Nya semadi te nulung Uging nulung Uging enggau bini iya nyauk ngambi kayu semua nya baru iya pansut. Agi mit umur te baru belas taun baka nya kenu ko. Nyadi berengkah hari sehari nya ulah iya nyau manah tang iya sigi madah kediri enda pulai ngagai apai enggau indai iya ba rumah Empaga din. Nyadi nama deh begulai meh diau enggau Uging dia nyau besai nyau setaun dua taun ku udah dia diatu umur iya nyau udah manggai 18 taun kenu ko si iya ke umur ke diatu nya. Nyadi umur iya udah manggai ba 18 taun jam kitai manggai ba 31 minit. Au peninga cherita Gisang ba tusun ke dua leka ke aku ditu. Nyadi tusun ketiga dinga kitai baru uhh enti bisi hari pegila nyadi ku minta bala ka bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel tauka Pangau Pengingat Channel minta kita subscribe au ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ka aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi nya aja aku meri besai terima kasih arap kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.